Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan kuasa-Mu, dengan kehendak-Mu dan ketentuan-Mu, jadikanlah sesuatu yang sulit menjadi mudah, jadikan yang tidak mungkin menjadi kenyataan. Karuniakan kami rezeki yang berlimpah dan berkah, lancarkan pekerjaan kami, serta kabulkan segala hajat keperluan kami. Amin.